Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Toi ibá aijja argwá fúla házir ói giyé, zibár mazé Yomonor ar Folostinor Gázar hás gorí aijja ekkán fúla cúruttu ziyán hoiyúm yían óilde Siriyar babote. Tobe tiní decor babote hoiyúm. Toi cúruttu Siriyar gán hoiyúm, añára ziyán riport dekóra, yían óilde Israeli news channelor riport, The Time of Israel. Tobe itarar channel, zibá news channel asé, tará giyé de háilla bái becá becí hámla goijjé. Hoçé? Siriyar mazé. Siriyar mazé becá becí hámla goijjé, air strike goijjé, tinnán zagar mazé goijjé bóle bái. Tinnán zagar mazé eçé military, endilla dhoóñr dhoóñr military ziín capability hoi zaga asé, íinoré hámla goijjé. Ar arekkán zagat goijjé de Hama hoiyóre ekkán military air base, airport asé, Hamar mazé, Hama hoó de yián céher Siriyar. Baade 3 lombor mazé eçé T4 hoiyóre ekkán air base asé, T4 nam, T4 air base. Ela tinnán zagar mazé hámla goijjé, te hámla becá becí goijjé. Tobe añí onorare ekkán jinis buzí falla hoidde, Turkir zibá onorare president dekór, íbar kiyólla daháiren hoilé mazé. Tobe T4 ziyán base asé, military base T4 nam. Base, military base yián guñça age Raciya de Iranor kontrolot accíl, ehón zetór mazé Asad nái, ehón zibá Julani asé, Turkir presidentor uottú asé de zibá asé Julani. Toi íbar ehón, toi Julani zibá asé íba zetór mazé ehón raza boinné Siriya, toi Siriyar, Iranore de Raciyare nalai di félaiye. Toi base ziyán asé yián háli, base yiánor mazé, base yián bóle Turkire di félaibo bóli hoiyé. Di félaibolla bóle sar, hone Julani, Siriyar zibá president asé íba. Turki hátiyar ókkol eçé aníbolla bóle toiyari ókkol gorér. Te Israele hoódde mani endilla Siriyar mazé zodi Turki hátiyar ókkol goladde óile Israele hoódde añárálla bicí ki dhoóñr luksan óibo, añárar dhor óibo añárálla bóli. Kiyólla Turkiye Siriyar mazé hátiyar golon mani añárálla bicí dhoóñr hotá. Ar T4 ziyán asé, yían óilde Israelor hañsat mikká zaga. Base yían, yíanolla bóli ki goijjé, target gorí gorí endilla T4 ziyán asé, yíanore bilkul dóngco gorí félaiye, kiyólla hoilé Turkire dibo bóli. Toi endilla ehón mut ekkán jinis buzáibolla saidde onorare, Siriya, Lebnan, endilla hár zagar mazé ehón Israelor torfóttu becá becí hámla ókkol gorér. Bái, ehón Israelore honikka rukíbolla nái. Tobe Iranor mazé ze honó thaimor mazé hámla óit fare. Tobe añí onorare Iranor babote hoidde, ehón Iranor babote honó riport nái. Riport becá becí asé, kintu ehón bekkín cover gorí no faijjum, hísabe hoidde onorare. Tobe ziín aircraft carrier hoiyóre onorare ek haza hoidde asé, dhoóñr dhoóñr ziínor uore fighter jet ókkol becá becí loi fare. Endilla aircraft carrier arekkán, foila ekkán age lóti ainná accíl, Middle East or hañsar mazé Yomonor dháke, dusára ekkán ainné de, yar age riport ot hoiyí, 10-15 din age. Yá arekkán aircraft aner bóle. Kiyólla aner din? Iranor opposite tinnán aircraft ainné ehón. Tobe onorare arekkán hoilé B-2 bomber, B-2 hoiyóre ziín Amerikar advance fighter jet asé, ebbe best endilla fighter jet ókkol ehón aní aní Middle East or mazé ehón aijjé Iranor opposite, Iranor uore hámla goríbolla bóli. Iranor uore zibá 2 mac thaim di, baade bái hálot hondilla hoi no fari. Toi Iranor ze honó thaimor mazé hámla óit fare bái. 2 mac zibá limit diyé, 2 macor bútore zodi nuclear deal no goré de óile Iranor uore ekkán dhoóñr musibot ait fare bái. Donald Trump e zetór mazé hoi félaiye, 2 mac ibá, zibá 2 mac thaim dir. Ibár mazé zodi ki no goré de óile mani honókkán jinis, Irane zodi añára loi direct hotá hoiyóre zodi nuclear deal no goré de óile, illa Amerikar torfóttu military action loiyum, kiyór hélaf? Iranor hélaf, en hoiyóre Amerikar torfóttu házir Donald Trump or torfóttu hoiyé. Toi bái onorá sóbutolla bóli onorár guá bidi bidir zibá zi onorár hoidde ei Hama hoiyóre ziyán military airport Hamar mazé Siriyar yá asé, hámla goijjé, onorá video ibá sóiya, ei video ibá hoidde Hama airport ziyán asé, military airport yá onorá hámla goijjé, video ibá onorá zibá deikkó ibá. Toi bái añí onorár ekká bicí dhoóñr video deháiyum, dhoóñr, becá bicí dhoóñr video, ar yían bicí onorár dilor ar demak dilor hámaka fúinno. Toi bái onorá sób video mazé zibá dekór bái, ibá óilde Israelor Prime Minister zibá genocide goijjé de ki asé, Prime Minister asé Benjamin Netanyahu. Íte ehón bái ziyán airport ottu lamir, lamiyóre Hungary mazé giyé bái. Toi bái Hungary hoó de yían ekkán ICC court or membership ola dec, ICC court or membership ola Hungary hoó de dec yían. Toi bái ei Hungary mazé Netanyahu zaile mottor ICC court or ki mutabek, rule mutabek ICC court or ze member ola dec ókkol asé, íinottú ki gorá foribó? Ei ze honó dec ICC court or zedi member ola dec asé, 152 ne 53 lóti asé, íinor uore asé fán laro. Toi dec íin bekkúnottú ze honó dec, íinor bútore ze honó decor mazé ICC court or arrest warrant bair goijjá zodi honó uggúa, Prime Minister ók, honó uggúa Defense Minister ók, ze honó uggúa manúic endilla ICC court or arrest warrant bair goijjá manúic zodi endilla ICC court or member ola dec íinor mazé zadde óile dec íinottú arrest gorá foribó. Toi bái Hungary hoó de yían ICC court or membership. Kintu membership ói baade yó Hungary mazé Netanyahu zai faijjé. Toi Hungary mazé Netanyahuré dhaikké dé lagiyé dé bái. Toi bái, onora ekkán báfo. Keén duniyair mazé zin dhoóñr dhoóñr ki ókkol asé endilla, group ókkol asé, endilla dhoóñr dhoóñr insaniyotolla bóli ham gorédde kut ókkol asé, íinor hálot hon loi só onora bái. Toi bái, yar baade onora report só, Hungary torfóttu hoiyé dé, añára Hungary hoóde yián hoóde ICC court or membership ottú neeli zaiyum bái. Onora báfo, ICC court or membership ottú neeli zaibói kiyólla hoóde faro né bái? Onora tó hoi faro. ICC court or zeto mazé rule or hélaf ham goríbo dec ziyáne member ói baade, te dec yíanor uore tó ICC court e hámaká goríbo. Mane tuáñra tó membership ói baade kiyólla hélaf ham goijjó, engori sual uçíbo. Yíanolla bóli Hungary hoóde añára ICC court or membership loi félo, añára ICC court or membership no boniyum, añára ICC court or membership ottú neeli zaiyum. Mane dekó de óilde CNN or report ba international report. Onora ehón zodi honó news ot gólode óile bana yián solede dekíba. Hungary ye ICC court ottú neeli zaibolla bóli ki goijjé, hoiyé héen hoiyé. Te bái, duniyair uore hálot hondilla soler só. ICC court or membership ódde félai di féladde Israelolla bóli. Arrest warrant bair goijjé, Israelor prime minister re decót gólai di, gólai gólai baade hoódde ICC court ottú kessú mani hoibó bóli. Añárattú, añára, Hungary ICC court or membership raikto nosá, mane añára ICC court or ki membership ottú withdraw ói zaiyum, neeli zaiyum bái. Héen hoiyóre bái hóbor giya ókkol gorér. Toi bái, añí onoráre Yomonor ín dar Gazar ín hoiyúm onoráre. Toi bái, Yomonor babot ekkán bicí dhoóñr sintar hóbor bái. Kiyólla hoilé onorá só, 50,000 lóti manúic ehón faní sára boni giyé goi Amerikar hámlar zoriya. Amerikar hámlar zoriya 50,000 manúic ehón faní sára boni giyé goi Yomonor mazé. Kiyólla? Toi bái, yián zoma kiyólla añí bái, bái, endilla ekká ói mamala óit fare niki? Amerikar zoriya kiyólla 50,000 manúic faní sára ói giyé goi aijja Yomonor mazé? Engori añí báfi, zetór mazé añí hóbor yiánor mazé diyóre website or mazé goli tole detail sai, detail or mazé sai, onorá detail, onorár muntú nai detail só. Detail or mazé hoódde, Amerikar torfóttun bóle bái, haillar hámlar mazé, hailla hámla goijjé de hámlar mazé, la Siriyar ekkán zagar uore hámla goijjé de, eén zagar uore hámla goijjé ziyán fanir facility, mani water facility. Toi bái, zin, nuna doriya toi bái, Arob decor mazé honó faní nai. Ítara óilde doijjar faníre ki goré de? Saf gorí, nunore saf gorí ki gorí hade, faníre hade. Toi endilla zin dhoóñr dhoóñr mani facility asé, fanir facility, faníre, nuna faníre ki gorí hade, saf gorí mutura bana dir bái. Endilla facility r uore Amerikar torfóttu hámla goijjé. Hámla gorónor zoriya bóle bái, 50,000 ehón hoçé Yomonor mazé manúic faní sára ói giyé. Amerikar torfóttu bái endilla insaniyotor hélaf, endilla Israeli style loiyóre, endilla Israeli zendilla gorí endilla style loiyóre bái Yomonor mazé ham ókkol gorédde bái. Endilla gorí añí kolfona de no gorí bái, Amerikaye endilla genocide inor mazé endilla gorí sáñt dibo de. Age to fisóttu diyé de sáñt bái, ehón direct samne Israelor agottú ehón Amerikaye ham ín gorér, sáñt ókkol der. Onorá nizore nize báfo bái, 50,000 manúice faní hade endilla facility re zodi endilla Amerikattú zodi dóngco gorí dile, bottú hámla gorí, air strike gorí dóngco gorí félai dile bái, toi onorá buzó hálot hondilla óibo bái Middle East or mazé. Toi bái, añí onoráre ziyán diyan report asé, bana diyan report hoiyúm de óilde ekkán, diniyan, ki Gazar ot Hamas torfóttu hoódde añára toiyar así. Añára Israelor zin zedún hostage ókkol asé, bekkún ekbaror mazé eri diyóre loraire hótom goríbolla bóli añára toiyar así, en hoiyóre ze Folostini official asé, Folostinor torfóttun, officialor torfóttun hoiyé de mani Hamas furafur ekebare bekkún kedi ekku fáñti eri diyóre zongor hótom goríbolla bóli razi asé. Hamas ready, en hoiyóre hoiyé bái. Kintu Israelor torfóttun zong bon goitto bilkul razi nai. Israel asóle saádde zong ibá lamba goríbolla. Israeli manúic ókkole saádde zong ibá hótom ók, fura duniyai saádde zong ibá hótom ók. Zibá kintu prime minister zibá Benjamin Netanyahu asé, Israelor prime minister, ehón zong hótom ódde óile election óibo, election óile mottor ítara lati mari félai dibo prime minister hamot. Ítara ete zongore lamba gorí tana dikí alan hoilé zong soler hoiyé ehón decor mazé to ki gorá no fore bái, vote gorá no fore, yián loi ete lamba gorí din genocide zodi bekkín goré bái, bekkín ite ekzonor zoriya bekkín in mamala soler de bái. Toi bái, arekkán ziyán report hoiyé yián óilde bái niyana. Onorá ziyán report yián dekóra graph, graph or mazé onorá só lal dakottú ikká gorí sel mari di, onorá fottí endilla graph di, endilla graph onorá fottí añáttu diya za de kiyólla, endilla fight di yián ólla diya za de bái. Israelor torfóttu eddin, fottí din ekkán na ekkán zaga, endilla Gazattun ekkán na ekkán fara saf gorí félaibolla bóli hoó. Mani e zaga yiánot tuáñra manúic lori ikká sógi, e zagattú lori ikká sógi. Añí to onorá hár din dir, onorá ze fottí din video só ítara hoi faro. Endilla e zagattú lori ikká zagói, entú lori ikká zagói. Mani munmat Folostinir manúic, Gazar zedún manúic ókkol asé, wacca tiracca bái. Ek mac furar gai ítara to hono hána fina cúndor gorí hái no farer de furaddo. Furaddo cúndor gorí hái no farer. Toi bái, endilla time or mazé manúic ókkolore hoódde óile tuáñra yiántu lori yián zogói, yián zaile mottó yiántu lori ikká zogói, yiántu lori ikká zogói, añára hámla goijjum, yián mazé hála, eilla goijjum, undilla goijjum, eilla hoódde ókkol didiyóre. Házgori mane mutmat Folostin Gazar maincóre Israel torfóttu bilkúl na cúndor gorí táito der, honó ekkán zagar mazé na cúndor gorí hána fina háito der, na honókka cúndor gorí kina na hosuwa cúndor gorí findi fare, mane dukkót dukkót maincé uggúa hoódde báin, laane de kuñure miçá no hái hoóre hoódde báin. Yar age báin UN or torfóttu uggúa official hoóil de hoódde Gazar mazé hoódde maincóttu aró kuñur hoódde beci boli giyói mani. Buzá de saigge UN or official ibár torfóttu hon manúic ókkolor gussá ókkol hái, kuñur ókkol boli giyói, manúic silait ói giyói báin. Engori buzáibolla bóli de kucíc goijjé. Endilla halot Gazar mazé soler báin. Manúic ókkolor gusto siri siri báin. Ete uçe ekkán, eçe ekkán, ekkán manilla. Uggúa maincór duwa, 10, uggúa maincór uore báin, uggúa bum foredde óile hondilla halot óibo, anto onora hoi faro. Endilla halot ehón Gazar mazé soler báin. Te báin aijjar hóbor eddur. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Te báin onora video gán share gorí support gorí zaiba. Bec kom óile comment gorí hámaká hoi aiba. Cúndor lage de tarif ó gorí aiba báin. Comment or mazé beci báin de tarif gorí beci cúndor lage báin. Onora zin comment goró báin, yián loi arekkán beci dhoóñr support ó Allah bóli re. Te cúkuriya báin, bekkúne dua goríba. Te eddur foijjonto ze báin de saiyé tarare dilor bútottu cúkuriya. Aijjar hóbor eddur báin.